Chiquinho em direção a São Vicente, ilha de São Vicente. Lá nu ta panha um avião pa nu bai pa Santiago. E ya, então nhos odja paisagem e tudo mais. Ainda nhos ta odja Santo Antão. Nu sta ba pa São Vicente. Ok? Ilha de Santo Antão ta ficando pa trás. Nu ta bai pa São Vicente. São Vicente sta la frente la. Primos, nhos vira pa foto, primos. Bai pa nu vira rosto la. Ei, amor. Nu ta li. Nu ta na São Vicente, na barco Chiquinho. Lá, sta na barco Chiquinho, ah. Um di kes grandi cabo-verdiano, ah. Obrigado. Alô ba, alô ba. Sima mi dize. Obrigado, Porto Novo. Obrigado pa tudo, Porto Novo. Foi um momento incrível na bezote terra, bezote fica dreto. Até que no tô na B. Até que Chiquinho ou Tututa ou quem que crê trazer nós de volta. Ou Marlof também. Ah, até lá pode um barco ter nome de Marlof, nunca se sabe, né? Mas Arma não, porque senão suposto me está morto. Ou não, Lopes? Desejar homenagem, desejar homenagem, deixa, porque se é homenagem ao que morrer, nunca querer morrer. Se é para viver nas dor, cá tem quem que creme. Este é o Monte Monte. Monte Burreza. Acho que ilha mais que tem mais monte ali. Não, ilha é uma montanha, não sei qual é. Santo Antão é de que as ilhas que tem mais montanhas, pessoal. Infelizmente nunca faço show vídeos. Alguns que depois não tá deixando nós coja, tá bom? Ei, amor! Santo Antônio Sabura. Sabe, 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 sabe. Beleza? Ei, amor. Ei, amor. Hello. Lá, foto, foto lá. Lá, aquele fundo ali tá parece na foto. Ei, amor, sabe quem é? Ya, pessoal. José Lomba, qual é, moço? Bem, bem, bem Conchilha, ilha de Santo Antão. Entra no foto ali, por favor. Ya. Lá, poeta poesivo. Saindo do poeta ali. Um dos maiores poetas de Tarrafal. Rubem. Ya. Ya, Cabo Verde. Entra aqui no meu irmão. Tá deixando. Você quer essa responsabilidade. É nóis. Ya, brother. Thank you. Beleza, beleza, beleza. Thank you. É contorno, contorno suíço. Primo, onde? Você está ali, quebrar a cabeça. Pessoal, na tra di banda, não sou tra di banda. Sima que aqui, sima que agora que está com tudo. Claro, compor, vai com pronto, com a mulher mina cadinho, mina cadinho. Vou pôr um cerveja. Mina parou, me cada consigo mina. Parou, mas é fixe. Não, essa é fixe, mas senhor. O Vasily essa aqui é que é de banda, pai. Claro, tem coragem. Yeah. Vai lá também, tira também. Ele que escreve o rápido da primeira dama, pessoal. Ele, ele. Yeah. Estou curado com ele. Você sabe na brincadeira, mano. Fala, mano. Não, mas tem sem razão, deixa-lo. Mãe. Lá, ele tem sem razão. Eu te amo. Só Floyd tem se razão na se, na se expressão, deixa-lo. Está bem, tá bom dia. Eu sou. Ele tem se razão. Hoje eu tive aquele pensamento lá. Não, eu tive não. Não, eu tive. Se tem uma fácil dele, é culpa de alguém para fracasso. Não, essa foi culpa de alguém para um fracasso, mas pronto. É mano, pessoal, não quero estar. Nós partilha esse live ali, gosta ali, vai. Nós partilha para todo mundo. Vamos já já não purifica sem rede, mega tá acaba. Então, uh, yeah, tranquilo. Saindo com o Marloff, o poeta, Poeta, escritor. escritor, um dos melhores do Coja Bicho. Yeah, eu. Nós fica direito. Tchau, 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 tchau. Tchau, tchau.